अहमद मैं तराम ओक्सरी लोनना चैनल असना थागतगदरीबा वीडियो से अहांगना ममांग थागतखिबा वीडियो कयादगी खितंग तोंगाले हाइबदि ngasi थागतगदरबा वीडियो से मसी मयांग सु खरा नुवाइगदबा दुगा अहा की ओइनसु अखोइना मतम मा अइना हाई स्कूल तमकपा मतमदा अदुगुंबा लाइरिक ता हाइबता यावरकपा वारी याम नुंगसिबा वारी अमने कैसाम प्रियो कुमार इबीबा अदुगुंबा नोंगदि तारखिद्रि हारिबा अदुगुंबा वारी अदुनि हारिबा वारी असे नुपी अमना हाइबदि मापुरोइबा लैखिद्रबा नुपी अमना सुमांगदा नुमिदांगी सुमांगसिदा मचा अनिगा लोइनना फम्मगा माकी सुमांगसिदा लैरिबा नुपादुगी मुंगफमजे मसिदा येंगगा हौखिबा वारी क्या अमा निंगसिंगकपा अदुगी मतांगनि हाइबा तारे हारिबा ngasiगी अइनि वारी सेमजगे तोरिबसे हारिबा वारी से मसी ngasiगी नहारोल सिंगदि क्या कना खंगरोय अदुबु मतम मददि हाइबदि जेनरेशन अमा हाइरसु यारेको हाइबदि हाई स्कूल के अखोइना तमपु मतंगी अदुगुंबा इसिलिनाव मयाम लैरि मखोइदि हारिबा वारी से कावबो ngamद्रबा अदुगुंबा वारी यामना नुंगसि वारी अमने चिंगमी नुपी अमगी वारीनि हाइरिबा कैसाम प्रिय कुमार इरिबा अदुगुंबा नोंगदि तारखिद्रि हाइरिबा वारी से मसिना अखोइदा करिगुम खदि तंबी हाइबा तारे करिगुम खर खंगले मददि अखोइगी चिंगद लैरिबा इसिलिनाव सिंगजा मखोइ करमना हिंबगे करी चारे हिंबगे करमना मखोइजे पुंसी लेनबगे अदुगा जार अमगा नुसिनदबना कयाम अकाइबा लाकपा मिंगोंद कयाम वाहनबा अदुगुम कयाम उल्ले हाइबा तारे अदु ngasi आइगी वीडियो से अहान होरेन वारीद तौरफु मतमदा अखोइगे लाइरिक्तुदा इरमबदुगी मतुंगिना दि यामना कनोइना लुना इरपनिना खितंग मयामदा खितंग खंगदब यावरकने अदुना हाइबदि चममनबा मरोइना नुपीसिना नुमिदांग अथेंबा नुमिदांग वाइरमसे ममजलकपा थाबलगा फाबा मतम असिदा अखोइगे मनाक्ता लैबा चर्च अदुगी लाई खरमनबा मयांगे मखोनसे तारकनी अदुगा हौखिबा वारी क्या अमा निंगसिंगकपगी हाइबा तारे हाइबदि महाकना महाकि नुपादुगा लोइनरमबगी अदुगुंबा थौदोक क्या अमा निंगसिंगकपगी मतांगसे दुम मरक मरकदा सुम यावबा अदुगा लम मखोइना लैरिबा खुंगकांगसे मजि थादो सटखिदोइनि हाइबदि जार अमगा सुम हातोंगरकपा मई थानरकपा युम कई तोंगरकपसे मसिगिनि यामना नुसिबा हाइबा तारे नुपासिना वाजे कअगा वाजे बाराक तुरेन थादरगा मदु योलगा मखोइजे पंसिजे हिंजाबा हाइबा तारे अदुबु नोंगदि सुंता तारक्तबदिगी याम वाना खांखिबा अदु नुपाजन nga फा चफा मतमदा अतोपा जाति कांगो मना हातोक पिरम हाइबा तारे अदु मने अदुना वीडियो से मियंग तामिना से हाइदना मियामदा हाइजरे अहमद मयामबु तरामना ओक्सरी लोइनना चैनल असना ngasi थागतगदरिबा वीडियो असि मतम अमदा अहाक सामक्सु अहाना हाई स्कूल तमकपा मतम मदुदा अदुगुंबा थमोइदा करिगुंबा फाउखिबा अदुगुंबा वारी अमा निंसिंगजदुना ngasiदी मियामदा खुदोल तमगे तौजबनी हाइरिबा वारी असि अखोइना तमकपा अदुगुंबा वारी अमनी मदुदी कैसाम प्रियो कुमार इबा नोंगदि तारखिद्रि हाइबा अदुगुंबा वारी अदुनी हाइरिबा वारी असि चैनल असिना ngasiगी इंखलगलिबा सिंग असिदा ताहंजा निंगदुना सेमजबा वीडियो नि मसिदा असोइबा अरानबि यावरसु मयामना ngakpiyo हाइदना हाइजरी नोंगदि तारखिद्रि हाइरिबा वारी असि अदुकि मतिक नुंगसिबा अदुगुंबा वारी अमनी अयिबना कैसाम प्रियो कुमार वारी असि तामिनसि मांगोल की दारी दगी पंगलाप लापतना नुंग मरोल अहुम मरी रोम लोन खतलगा लैरिबा मोंगफम की मथक्ता युंगलिबा क्रॉस अदु थावल मंगालदा मयेक सेंग उरी पिक्रब सुमांगनी मोंगफम दुना लैरिबदु मदुगी मतोंदनी थोइना वांगदबा मना पुंगबा उपांबी अमसु मोंगफम दुगी मनाक्ता हौरी उपांबी अदु थाबलदुदा मुसुक मुरी वासेना कांथक हारिबा मांगोल के लेमाइदा फकलांगदा ngathaduna chongnikin phamni chahi amaromta ngairiba machanupaduna matambakta tumli chahi ahumlom suraba machanupadsu
नाकंद फमदुना मकोक्तु ममादा ngātha uibugum tawri laisin machet amata paktraba atiyada thana taru thokli pikraba mangol machet adu thabalna pumngan ngali imung adudi pumamammi chongningkin thada yengdi mangdu uriba musuk muraba bagai gi chingsang parengda su yengdi irap laptana maingal khara uriba church thasu yengdi chumang matonda yungliba apikpa cross asida manni yengi cross adudagi hena mamitta kari amata uba phangdi yengo chongni nga asi chawdra mamang maktada chawrba nga ama makhutta yaladuna lungja hauna noktuna mangonda ulai chongninkin masa pumba swai lawi thangnaba mikuptadi thabalgi mangalda musuk yom uwa chingmai sing atyaga samnaba ayat pamanba chingdol sing natana kana mata leramti chongninkin pikliba macha ani de yengi adudigi khanghauduna mamitta pitari konjen thokna kabai church tagi laison isai tarai nupi nupa angang singi apunba khonjel du asum hauba hengalai church ki manungda latliba jisu gi cross adu chongningkin mamit uri kappa wana khanglaga masu mayam gi matung induna laison isai singadu tapna machindangangi amuk hik kapi amuk sai khonjen wangkhalai church tagi tholakliba khonjelga amatta oikiduna chingmai amadigi chingmai amada khonthang yaiduna nilai chongningkin sakna cross ta pang tingliba jisugi satamsu mayik sengna urai laison isai loikre amuk ichik chiklei achik pamarak asida u wa yung kai chingsang singna amuba saklon lauduna thabalgi mangalda tumin amuk lepdai chongningkin amamamtang oina yengluri adudagi chumang matongi cross ta amuk yenglai thabalgi mangal pumba cross asida haithari bugum tawrei chongni nga si chawdra amukasu mana kong tare lungja hauni cross ta jisugum pang tingli munna yengi piklaba ufai anigi cross ta masidi subnatigi ufaini ufai da nati nung marol mathakta lungja haw hibli amuksu chungningki munna yengi lungja haw nati mungphamgi mathakta hawba laisingni thabalgi mangalda laisingna krik inaduna hawribadu chongningkin urai aihak nangi nga du pamde ai nga ga pamjade chongningkin na machinda khanghauduna solai adudagi tapakta amadi mangonda nga thaduna nakanda phamniba macha anidubu makhut animakna chiena konchilai makoktuna wachet ki phaklangda nga tharaduna mamit usalli thingba ngamdraba pi singna arat palaitana mamit tigtari haukraba wari kaya ningsinglai ngamlaba bagai gi chingmaida lungja hauna lepladuna singchaliba chongninkinda laurkhibani chongni handu wa thadarke chongninkin mapadudigi handoktuna leplaga yengkhatli urina pulap punchillaba chawrba wa mapundu napi singbi amadi upal masa sing nekhairaduna chingkha tamna sitharakli mikup kharagi matungda hauruba makholga loinana chingkha gi nupak mathakta tarai makhol aduna chingmai amadigi chingmai amada khonthang yari chongningkinna urammi madudi lungja hauna chingthaktigi
सिथरक्पोय करीबोय कुमथरक्लिबदु पाकलब बाराक तुरेल के मथक्ता नमित नमैसा पुंबा हैथरी लेंगोय मथक्ता खोंग नेटपदा पोपगुम तौई लुंजाहाउ मसा पुंबा हुमांग पुलुप लुबलमी उरुम लांगबा उखा अमगे नुंपाक्ता फमदुना सेगाइरब फुरित्तुगी मसीना मामाई तैथुई मख्वांगदा यालिबा खाउदगी हिदाक मना लौथोक्तुना ची मसेत अमदा हिदाक मना अदु कोलई मसादु हुमांगना लुपले मनाक्ता चोंगनिंकिन चंगसिंदुना लादा योमलिबा चयोम थोकना थोकना हैरक्लमी नसादु हुमांगना लुपले नहाक्तिना नमाइदु पुमंगांग ngangleni asumna lungjahauna khumnei yengnarei adudagi karamba thamoigi ihunnu khangdana yengnaraga nongminnari chingmai sing pagaba barak asinatna karimatu udraba minil tadraba chiklaba mafam sida makhoi anitani achikpana thamoi amadi wakhalbu langtakna halle pakhang laisa oringegi punsi chongninkinna nahona naningsinglei wakhalna chinglakki loksingda sangbanarba chingmaisingda barakki sanglaba imaida sanaruri mikup kharadang punsigi awana pumba kaukthokli nokmi chak chariba nungjahawda manni yengi mahaksu nokli karino yenglibado nungjahawna hanglei kari sunatte moti hoidu karamba matanda lakani thamoida leiba wa pumba thamlaga moti gi maramda oina hanglami nongasi tarabadi laklagani na nungjahawna hairami nongdi tasu taraktana taraklagani da atiyada chongningkin yengkhatli lachin machet amata pakti numina arangba mangan phudokladuna bagai gi chingsang thakta thokli nong tarpa yabagi khudam machet amatta ubu fangdi nungju thadi yawraklabani nong manini ta oirabsu nongsi amtang kanna chuhanning lei chongningkinna chaba toktuna ngasai kon khiba hidak manadu thakliba lungjahawda hanglammi wase kayamuk suramlagani chamngamuk suramlagani asum haina lungjahawna khummi adudagi makhut thektuna machinda murum chongningkin hisab pab horei lungjahawna mungonda noktuna munni yengi chongningkin su makok kholaga nokthori makoyani amuk khonjen thokna nongminnari nongna lungjahawna hanglei kaya taraba khangdre nang amu pawo asum haina chongningkin hairei lungjahawna yamna haibugum nung macha ama khullaga nungpakta khotpa hore wa amada paisa kunthra manga wa chamnga dadi asumna khotpa horami apikpa church ki sang manungda pastor na angang oiringaida poriba yenaba tambikhibadu ningsing paklaba nungpak adu sinthongba makai kholi sakfam hanjilli chongningkin di noktana mongonda munni yengduna leiri kaina thangda lungjahaw nokthorei aduga hairaklami motina maraina hinsa pajarani da tasengba maksu motina paba ngaktani haukiba sahi kaya mahang hinsa paraga pirambada nongmata yet khidabani ngaihaktang nongminnabagi wani hidak mana khawdigi lokthokhtuna lungjahaw chida amuk konba horei aduga makha tari handakti motigi matung induna jiri gata chatke kari tauba choningken khumi makhoi gi wagi karbasu khara tamgani dana aduga silcherigi posu leirakani kari leigedoriba nangi kari noma hekta leigani ai kari supamde choningken khumi ai handakti choidana chatkani kainoma choidana leigani asum haina lungjahawna khumni choningken tumin laikre no khidre haukiba poinuda
अदुक चावख्रब पाम अदुदगी फौ तिन तरा निपानदगी हेना थोखिदबदु निंगसिंगले मसिंगना कयाम कुइना चानागनी अमुक पाम यानबा मतम ओइरे उनौ लाक्त्रिङैदा वासिंगसु यानहौद्रबदि करम्बा मतमदा यानगनी नोंग तारक्त्रिङै तौहौगदब थबक कया निंगसिंगले मोतीबुसु अमुक निंगसिंगले मयांग कंत्रिक कंबा मुसिम मुबा मयांग मचा मोतीनी करी देशदगिनो चोंगनिकिन खंगदे यामना लाप लमदगी लाकपनी असिदंगनी महान खंगबा पैसा 35 असिना जिरी गाता लुपा कयादा अमुक योलंगदगे लुंजा हाउना वासी मसाना योंजरबदी कयाद सिटकनी कयार खनख्रबनी मसिदी कुइना मंगलक्लबा मंगनी अदुबु अमुकसु खल्ले मोतीगे पुंसीगा करीबु खेनरंगदगे मसीमदी चोंगनिकिन वाखन लांब फंगलमदे मोतीगे ममांगदा लाकलंबा राम प्रसाद करीबु नुंगाइखिबगे खुदै मतत्तुमगा वा खबाक लांगना लांगना बराकी खुंबांदा अदुमक सीखी चाबा फावबा निंगथीना फंगदबा मखै चोंगनिकिन पुनमक खनबा पामलते असुम हिंगलिबसिदगी हेनबा अतोपा खुहिंग अमा महाक सागतचबा ngamjade मागी मितखांगदगी लुंजाहावबु मिकुप अमता नानथोक हनिंगदे मसितनी कईनु खलिबदो करी लेरउगे लुंजाहावना हंगलई कैसु खंदे नंगना चलबदी इचा अनिगा इपागेगी लयु असुमना चोंगनिकिना खुमि नंगिसु लैगनी लुंजाहावना नोक्तुना हाइरे होइदा नोंगसिता ताखिसनु चोंगनिकनसु नोक्तुना खुमि अदुदगी अमुक मखोय अनिमक नोकमिनरी नोकपा मखै नोकमिनरगा चोंगनिकिन मयुमदा लैहौरिबा अंगांग अनिदु निंगसिंगलै सिंग कोकथोंदु समदा हपकतना चटखि नुंपाक मथक्ता फमदना हिदाक मना थक्तना लैहौरिबा लुंजाहावदा नोक्तना हन्ना येंगलमी नुंसागे मैसादा ngang angauba fajaraba maithongduna nolakpadu lungjahaw munna yengjai baragna thiksin khibaga chongnikinbu uraktrabada thangpak adu paiduna chingda amuk kakhatkhi asumna chongninkinna ngahak wakhal khallurabada churchtagi pastorgi khonjel tarakhi ishorgi macha jisuna akhoibu paptagi kanbigani अखोइना तौजब पापसिंग ईश्वरदा ngakpinaba haijasi tumdubugum mikap khangthok thui adudagi church manungdagi miningge makhol tare ईश्वरदा तौजखिबा पापसिंग tamlibadu mayek sing tade cross ta pangtingliba makokta tingkhangil hup uptuna I sinthariba jesubu mamita amuk ure nupi angang khaktana tamthina au ba panghata hanaba yungkai mai tumna thanaduna laifam chafam laitaba makai pangchen da chenaba tahaidraba uhaidraba thodok sing punamak mangni sumna tige lehau sendraba chingmaida inkhol kharadang mana masing thaduna hingjariba mara laijadraba mi kyagi punsi pikhamnariba chingnamdamgi wari chongninkin tabangamde masa pumba aki tujungi kanana pap tawriba kanana tawdriba mahak khanba ngamjade ishorda haijagadaba haibubu mit pangna manglak nariba asidagi kanbiyu asitani churchta amuksu laison isai saklei thabalgi mangal adumak chingmai singda sandokli ayingba nuksitna liri sitli adubu omchaknarba thamoidi chongninkin ingtha hanba ngamde mongphamgi crossta munna mu yenglai ufai machaduda jisuna lairi masa pumba I sinthari tingkhangi lup upli mamidadu oirum mangonda yenglai chongninkin su yengi jisuna te lungja hawni yotpi thajaliba makhut adu ufai dudigi nanthokna chawrba nga ama mangonda ulai chongninkin nga si chawdra yamna chawine makuiga baraki irongdegi phabani soto bekrada yoluge
Yoloi ipa pijagani Choningkin khumi. Hauguttuna ngada loksingi tawi. Haugut pangamdi. Amuk yengthorpadadi nungjahaw lairamdri. Thabalgi mangal aduda cross machadu tumin leptana leiri. Church laison isai khonjel nakong hauna tari. Amuk haukiba thawdok ningsing lei. Sagairaba langnadu atatpa langla amaga punsin nungjahauna maru marang thariba Choningkinda hairi. Nongsu sungta hetadi apikpa angang anidasu mapi amata thongdana sumangduda thadoktuna thammi. Leba khotuna adum sanari. Choningkin khumi haigumdana turelsu mayang yamna kangthare mayaydi ising khajiktang chilibadu natana nakan animak nungchang tangaiba baraki mafam khara adu ningsinglaga Choningkin khumlei. Waga amata yaloi moti lalaga khara amu yanba haibaduni nongsi taraklagadra haiduna khulakpada phautin anisu wagi mamal oina pithokhare chaningai leitabra khangde. Matonta nungjahauna chonbai kari oi hare. Choningkin tumina lei. Yotpak tauna maru marang kharadu lingba lakna rei. Lungjahaw makutta khoijai ahum mari pairaga langdu marengjumda thangatuna thorei. Sahi phadriba machadu thangatuna suplami. Makoigi isinda nga pharuge sanarumuko macha ahaldagi makhajaiduda siklami. Choningkin thabak churambadagi leptuna noktuna phagi tawduna lahowi. Ngana nanduna sijaniko. Lungjahawsu nokna kari no khara hairamlaga khungi lambida chatki. Asum hawkiba thawdok adu khallingaida mahaki makubokna asumna hanglei. Angangsing tumdribara Choningkin handaksu mangphawni. Makubokni churchtagi khungi nupi nupasing thongnaralibdo thabal mangalda urei. Tumkhre haidana Choningkin khummi. Nangchu tumloro hayengdi nganna hogalaga leijang phaida chatkadabani. Choningkin ingangai leijang phai haibu khundu maming tarabasu mahak kaidonungda chatkhidri. Mahang khangba haibubu yamna lapa achoba khunni. Khongna chatpada numit humni digi tadana changi haiba asitani. Leijang phaidadi karigi ahal oiraba makuboktu pak khumlakte. Sor asangba mahon kibugum tawi. Ngihak lairaga tapna hari. Churchta khonjasingna leijang phaida matam kharagi khun hongbada lepnare. Khulakpasu leijang phaidagi ngasi thonglare hayemak honglagani. Choningkin mangummi khun hongbigi wa asi chibon ngangnarbasu mahak thawa sakhidi. Asuk thuna warep lawgani haiba mahak thajadi. Khanghawdana hairi. Mayam hongkrabasu aikhoidi hongloi. Hongingdi haiduna hekta yaba nate aikhoi khaktang karamna lehogani makubokna hanglei. Choningkin khumde pakhungge mohota mapi tarai kapning lei. Makhol thoktana phijina mamai khumjinduna kapli makubokna makha tarai. Nongmata kangdana mi kya hali khonsing mai thari ngasi hayeng hekta khun asidasu landarak loi haningai leiti. Aikhoigi piklaba khun asinadi kari tawbu ngamgani. Ngangba lepki piklaba thel asida leiriba yum kun muktang leiba makhoigi khungang saktam mamita urei. Wana hingliba nupi angangsing loinamak amamamtang oina urei. Mapi amuka hena tare. Yengu bamugat tikhel aduga songpen kun khodimak hongnakrabani. Imam mamlaba emongduda changna makubongna makha tarami. Lungjahawda thokibagum isu anida amadi nangonda thokhaningde aidi ahal oire kanadrabani sirabasu yai.
Chongninkin akon bigi wahi aduda masa pumba swai lawi. Ahal asisu punsigi awa ana mayok narabasu khul asibu singmai sing asibu barak turelbu thadok ningdi haiba Chongninkin khangi. Achumba maksu tarak tarak laidiba khun asida ngasi hayeng kari thokadagi haiba tamba ngamde. Tamthiraba thogdoksing punumak mangni. Chongninkin lujahau ningsingdai. Haukiba lungjahau nga phaba chatkiba numit aduda ahing chuppa Chongninkin tumba yakhidabani aduk thenglapa phawba lungjahau baraka makoi torialgi itin famda nga phaba chatkibadigi halaktribani numidang wairamdadi irong torialgi irong lomda amuk chalamgadar khallui ngarang na han nga achoba phanaba pau takhi adubu athengba phawba mahallaktrabadudadi nungsa thirei Bamugata mamanabasinga leklamgadar khali khanbatani thajadi nongmata lungjahau ahing halaktaba yawkhidi thengnabasu thengna halakani khalai makuboksu numit adu tumba yakhidi Chongninkin su khangki khungi hui amatang khongbada mapanda hekta thokki lungjahau iramdabada amuk wachet ki kangthakta kangkhat kibagi makol taribani Chongninkin su macha ani du chena koluduna mamit kakla amat oisindana manakong thagatuna leikhi halakpa mari raktrabada mawon khanki moti ge manakta jiriga tamna chalamgadra khanki adubu mahak thajakhidi nongbu taraklabadi lungjahauna chaludrabasu moti soidana lakani wagi mamal piragani adudagi wasing adu khabak laktuna imai wanglaba baraki iselda wasang ama paiduna honduna chatkhigadabani numit kayanigi khongchatta mapungda lepi lungjahauna mutiga manakta chatloi khamfam khanglakti thengna halakani asitani mana khanjaba ayuktasu halaktrabadudadi Chongninkin gyan mangba horai mangonda lamjaida sumangda chap lepi khungi pakhang mayamna lungjahaubu thiba chatkhiba adu mahak khangdi kanagasu wari sanarudi Nungthil yaurukpadadi chingsangi mathakta atyadagi numitna maisa pumba haithari Chongninkin ayuktagi karigumba amata cha thakti machi amada amuk pham machi amada amuk lep tawduna lairakli mamaida baraki ghalomdagi khunge pakhang mayam ka khalaklibadu urai wagi sagai amada karino ama purakni makhogi yum tamna changlai sumang matonda sagai adu thami Chongninkin gi masa adu khanghaudana niglai akibu fawi ipu makuida u amada pang tinglaga halamle pakhang amana makubokta kubleba fidu haidoktana ullaga hairai Chongninkin ina masa pumba tairaba lungjahau uri sagai gi manakta thamliba lang adusu lang manungda chawraba nga ama yauri amuk dakfum ngakta ngairaba ina luplaba hakchangdigi manakta sangchinduna angaubigum munna yengi thanglaba mikutpati amuktang khanglaw lauri adudagi leimaida gyan mangna tuthaki asumna haukraba kaungamdraba thodok adu ningsinglurabada mangonda thavalgi manga leiramdri saijingi mami sumang matonda leirami mongphamgi mathakta yongliba uphai adu mayek singba hengalai lungjahau jisugumna cross to the pang tingna mangonda hairakpagum tori yengo chongni nga si chawdra aihak nga ga mata pamjade mahaksu machinda khanghaudana hairi macha ani du chena kolaga amuk kaplai mathangi ayuktani Chongninkin samda pochai hapchili pochai digi mathakta pikliba machadu phamhalli makubongna macha ahaldu pamduna khunja singna pareng sana chanakhribadugi matung inki Chongninkin pak chatte mongphamdugi manakta changchinduna ngaihak leploi machinda solai ai amuk nanakta lakhigani khunna sida leirakhigani thingamdraba pigi pareng ama
ममितगी तारे बारात की खोंबांदा नुंजाहाउन यालंबा लैहौरिबा वा मपुनसिंग अदुसु ममित उरे नोंदि तारखिद्रे थमैबु इंहनबा चिंगाइबु इचंग संगनबा हौजिक्ति करीबु कानरिबगी नोंग तारक्लबसु मकुबोंना अमुक हंजिलक्तना हाइरमी चलसी थेंख्रगनी ngamlaba chingmai nakchek ki khunglambida pareng sana laijang phai tamna khunja singna chatkhribado udei sakhandriba lamdam dugi damak choningkin mangumna lengam sangamdana makhong tapna tapna thangba haurei असुमना वारी असी लोइसिल्ली कैसाम प्रियकुमारना इबीबा अदुगुम्बा नोंगदि तारखिद्रे हारिबा वारी असी चैनल असिना पाथोक्सरगा मियामदा खुदोल तमजबनी हारिबा वारी असी अदुगि मतिक यामना नुंगसिखिबा अदुगुम्बा वारी अमनी ngasiगी naharol इनखललिबसिंगना हारिबा वारी असी तारमखिरोय खंजदुना चैनल असिना लखोत्सबनी असोयबा रान यावरबसु मियामना ngakpiyu haidana haijरी लोइनना असिगुम्बा मतम अमदा यामना नुसिखिबा यामना फजखिबा वारी कया अमा इबिरंबसिंग असि चैनल असिगी खुथांगदा मथंग मथंग तमना तमना लांथोक्सरके हाइदना मियामदा हाइजरी ngasiगी वीडियो असिबु लोइबो फावबो यंबिरिबा एसिलिनाव खुदिमकपु चैनल असिना हाइनिंगा रितना थागतबु फोंदोक्सरी लोइनना चैनल असिबु सब्सक्राइब तौद्रिबा यावबिबा लेरगदी नुसिबिदुना सब्सक्राइब तौबिरमु हाइदना हाइजरी ngasiगी वीडियो असी मतंग स्वाइदा लोइसिनजरिगे हाइदुना हाइजरी कंगलैपाक इमाना याइफरे।